Good afternoon, everyone. Good afternoon. Welcome to Only Competition. Ahi goisu ami next session or logot jot Guwahati High Court JAA karne ami practice koribole goi asu. Now, kisuman question last class already hene dhornor ahisile নতুন হয় কিছুমান আমি অলৰেডি প্ৰেক্টিস কৰিছিলো আজি কিছুমান কোৱেশ্চন আমি আনিছো ফিক্সড প্ৰিপজিশনৰ পায় বিকজ দেখি পাইছো আমি গুৱাহাটী হাই কোৰ্টত সেন্টেন্স কমপ্লিশনৰ বহুত গিটা কোৱেশ্চন আহিছিলে ফিল ইন দা ব্ল্যাঙ্কস ৰাইট সো ফিল ইন দা ব্ল্যাঙ্কসৰ বহুত গিটা কোৱেশ্চন আজি প্ৰেক্টিস কৰিম লগতে যোৱা কালি এটা ষ্টুডেন্টে মোক কোৱেশ্চন সুধিছিলে সেই কোৱেশ্চনটো মাজত মই ডিসকাস কৰিম ঠিক আছে কোৱেশ্চনটো চাবলৈ মই অলপ মোবাইলটো চাম বাৰু বাট আদাৰ দেন দ্যাট উই উইল কন্টিনিউ সো যি অকল ষ্টুডেন্ট আহিছা জয়েন কৰিছা প্লিজ ডু লাইক দ্য সেশন আৰু মই দেখি পাইছো দুটা বাজাৰ ক্লাছত বহুত ষ্টুডেন্টে মোস্ট প্ৰবাবলি লাঞ্চ কৰিবলৈ যায় বা পিছত ৰেকৰ্ডেড সেশন চাই বাট যি অকল ষ্টুডেন্ট আহা এবাৰ লাইক কৰি দিবা আপুনি যদি ৰেকৰ্ডেডটো চাই আছে তেন্তে প্লিজ ডু লাইক দ্য সেশন এণ্ড শ্বেয়াৰ কৰিবা য'ত পাৰা শ্বেয়াৰ কৰিবা মই মানি লৈছো আপুনি নিজৰ ষ্টেটাছত শ্বেয়াৰ কৰিব খোজা নাই কিন্তু যদি পাৰা তেন্তে শ্বেয়াৰ কৰি দিবা ঠিক আছে with this we will be starting with the session start কৰা আগতে সদায় যেনেকৈ আপোনাক বুজাই দিও আজিও আপোনাক বুজাই আছো যদি আপুনি গুৱাহাটী হাই কোৰ্টৰ কাৰণে প্ৰিপেয়াৰ কৰি আছে তেন্তে মক টেষ্ট ইজ দ্য টুল ইউ ৱান্ট টু হেভ ইন ইয়ৰ আৰ্সেনেল আপোনাৰ আৰ্সেনেলত মক টেষ্ট থাকিব লাগে মক টেষ্ট দিব লাগে মক টেষ্ট যেতিয়া আপুনি প্ৰেক্টিস কৰিব তেতিয়া আপুনি গম পাব আপুনি কোনটো টপিকত বেছি প্ৰেক্টিস কৰিব লাগিব আৰু কোনটোত কম আৰু সেই কাৰণে অনলি কম্পিটিশনে আপোনাৰ সন্মুখত আনিছে মক টেষ্টৰ এটা সিৰিজ যত পাঁচটা মক টেষ্ট আপোনাৰ ফুল লেন্থ মক টেষ্ট মানে অসমীয়া ইনক্লুডেড থাকিব সো দেয়াৰফৰ যদি এটো অপৰচুনিটি আপুনি মিস কৰিব খোজা নাই এই নাম্বাৰটো ইয়াত দিয়া আছে নাম্বাৰটোত এবাৰ আপুনি কল কৰি এনৰোল কৰি ল'ব পাৰে লগতে আপুনি এপটো ডাউনলোড কৰিবলৈ আমাৰ ডেসক্ৰিপচন বক্সত লিংকটো দিয়া আছে লিংকৰ পৰা ডাউনলোড কৰিব পাৰে মুভিং অন টু দা ফাৰ্স্ট কোৱেশ্চন আমাৰ কোৱেশ্চন প্ৰথম কেইটামান কোৱেশ্চন থাকিব ইডিয়মছ এণ্ড ফ্ৰেজেছ পাৰে লেটস ষ্টাৰ্ট মই কৰিলো স্যাৰ লাঞ্চ ভেৰি নাইস সবে ইংলিশত ইংলিশ জিকে বিগ কি অভিজ্ঞত পवन ঠিক আছে ওকে লেটস স্টার্ট উইথ দ্য সেশন প্রথম কোশ্চেনটো হৈছে ট্ৰাম্প কাৰ্ড মানে কি হয় আজিকালি এনে ট্ৰাম্প নামৰ বহুত কারেন্ট অ্যাফেয়ার্সত চলি আছিল সেইকাৰণে ট্ৰাম্প কাৰ্ডৰ মিনিং কি হয় The correct answer will be yes. The correct answer is option B. Trump card মানে হয় আপোনাৰ তাত যেটো বেস্ট এডভান্টেজ আছে রাইট বেস্ট এডভান্টেজ যেটো আপুনি লুকাই থৈছে বা আপোনাৰ তাত আছে এই বস্তুটোক আমি কি বুলি কওঁ ট্ৰাম্প কাৰ্ড বুলি কওঁ অপশন বি ইজ দ্য কাৰেক্ট answer something that gives someone an advantage এটা এনে অপৰচুনিটি যেটো বেলেগৰ তাত নাই হেতক আপুনি কি বুলি কব ট্ৰাম্প কাৰ্ড বুলি কব মুভিং অন টু দ্য নেক্সট কোৱেশ্চন turn a blind eye choose the sentence where turn a blind eye is correctly used turn a blind eye could correctly use কৰা হৈছে what do you mean by turn a blind eye turn a blind eye মানে আপুনি দেখি পায় নিদিখা ভাও জুইছে হয় না কিছুমান মানুহ আপুনি লক কৰিলে এনে হয় কথা নাপাটো নেকি তো আপুনি turn a blind eye বা আপুনি কিবা এটা ক্রাইম দেখি পাইছে সো আপুনি ভাবিছে কোনে পুলিশৰ লগত এবিলা কৰিব সো টাৰ্ন আ ব্লাইন্ড আই কোনোবাই বেয়া কৈ আছে আপুনি দেখি পাইছে বাট ইউ আৰ লাইক কি কোনে কমপ্লেইন কৰিবলৈ যাব টাৰ্ন আ ব্লাইন্ড আই সো টাৰ্ন আ ব্লাইন্ড আই মানে আপুনি দেখি পায়ও নিদিখা ভাও জুইছে দ্য ম্যানেজাৰ টাৰ্নড আ ব্লাইন্ড আই টু দ্য এমপ্লয়িজ মাইনৰ মিস্টেক সৰু হুৰা মিস্টেকত কৈছে ঠিক আছে একো নহয় সৰু হুৰা মিস্টেকে হয় এটা পানিশমেন্ট দিব না লাগে কারেক্ট আনসার কি হ'ব ইয়াৰে কারেক্ট আনসার হ'ব অপশন বি ignore kara ekdam correct yes ignore kara is the correct answer turn a blind eye mane hoy to ignore a situation facts really reality deliberately apuni jani buji kam to koise jani buji apuni ignore koise hetuke turn a blind eye buli koa hoy good afternoon so apna moving on to the next question turn an honest penny ki hobo meaning now turn an honest penny meaning hoy jane turn a new leaf asile turn an honest penny tare
সাবসেট বুলি ক'ব পাৰো আমি টাৰ্ণ এণ্ড অনেষ্ট পেনি আপুনি জীৱন যাপন যেটো কৰিব খুজিছে হেতু কেনে ধৰণে লেজিটিমেট ৱেট কৰিব মানে লিগ্যাল ৱেট কৰিব ষ্টাৰ্ট কৰিছে হেতুকে আমি কি বুলি কওঁ টাৰ্ণ এণ্ড অনেষ্ট পেনি ইয়েস যেতে আপুনি লেজিটিমেটলি বা লিগালি নিজৰ লাইফটো কি কয় আগ বঢ়াই লৈ গৈছে ইন দ্যাট পাৰ্টিকুলাৰ কেস আমি কি কম টাৰ্ণ আ honest penny generally a idiom to use kora hoy agor life ot apuni crime korisile kintu itar life ot apuni ki itar life ot ekdam dhunia government job pai goise so now you are legally doing the work okay moving on to the next question turn turtle mo ninja turtle hunisilu turn turtle ki ba hoy So kaso bilakok apuni dekhi paise kaso bilak jeta ebar jodi palti jay there is no way they can turn around hiote turn around koiba nware upside down hole almost hiotor death he hobo nole konoba hunt kori gusi jabo so turn turtle mane hobo to overturn or turn upside down option B again is the correct answer gote gita B e niki answer okay turn turtle means to overturn or turn upside down specially referring to boats or vehicles boats আৰু vehicles ত কিছুমান টাইম আপুনি দেখি পাব না একদম উল্টা হৈ যায় হেতুকে আমি টাৰ্ণ টাৰ্টল বুলি কওঁ সিবা মই কি কয় চাব লাগিব ৰুলটো তাৰ পিছতে এটোৰ আনসাৰ দিব পাৰিম replace the underlined phrase she was feeling bored sitting idle with nothing to do কোনটো ইডিয়াম ইয়াতে ইউজ কৰিব পাৰো আমি पलट जाना यस करेक्ट she was feeling bored sitting idle with nothing to do ekko koibo nai bore phone o nai phone ase kintu internet nai ki koibo manujone so it is twiddling one's thumb option A is the correct answer twiddling one's thumb is the correct answer means feeling bored with nothing productive to do eko productive koiboloi nai amar tat okay moving on to the next question now analogies olopman koilo thike ase eta ke analogies koiboloi goi aso okay legislator is to law composer is to legislator is to law composer is to now hetur karone apuni sabo lagibo who is a legislator kon hoy now legislator is someone kon hoy legislator someone who makes law legislator hoy someone who makes law হেনে ধৰণে কম্পোজাৰ কোন হয় কম্পোজাৰ আপুনি আনু মালিক জনে কম্পোজাৰ মিউজিক বনায় সো মিউজিকক আমি কি কব পাৰো পিয়ানো সিম্ফনি অৰ্কেষ্ট্ৰা নে কনসাৰ্ট মিউজিক যে কম্পোজ কৰা হয় হেতুক আমি কি বুলি কওঁ সিম্ফনি বুলি কওঁ okay so the correct answer is option B symphony make law yes C নহয় orchestra নহয় orchestra কি হয় orchestra is a group of band of music বুলি যে কয় musicians or bandok আমি orchestra বুলি কওঁ especially if it is কি কয় orthodox musical group moving on to the next question plaintiff to lawsuit appellant to what এইবিলাক question আহে আপোনাৰ গুৱাহাটী হাই কোৰ্টত দেখি পাইছে ন so plaintiff কোন হয় plaintiff হয় জনে lawsuit দি দিয়ে বা lawsuit initiate কৰে বা lawsuit start কৰে so appellant কোন হবো appellant কোন হবো appellant হয় কি initiate কৰে appellant কি start কৰে appellant আপোনাৰ start কৰে appeal
appeal to start কৰা মানুহক আমি কি বুলি কওঁ appellant বুলি কওঁ right option C is the correct answer yes option C is the correct answer preamble is to constitution preface so preamble কি হয় polity question হয় এটো constitutionৰ কাৰণে কি define কৰা হৈছে supreme court কি কৈছে preamble is what to constitution আৰু whatever it is preface কাৰ হয় এটোৱে বস্তু সিবা এবাৰ মোক তুমি মেসেজ কৰিবাচোন মই পাহিয়ে যাম ক্লাছৰ পিছত এবিলাক আপলোড কৰিবলৈ থাকে মই একদম মাথা পায় ওলাই যাব এবাৰ মোক জাস্ট মেসেজ কৰি দিবা মই চাইফলে আপোনাক জনাই দিম বাৰু নেক্সট ক্লাছতে ছটা ক্লাছতে জনাই দিম okay so preamble is what preamble is the whole summary of the constitution বা constitutionত কি আহিবলৈ গৈ আছে এই বস্তুটো আমাক কোনে কয় preamble কয় so therefore preface কি কৰে preface ও হেতুৱে বস্তু কৰে কাৰ কাৰণে চ্যাপ্টাৰৰ কাৰণে নহয় ইনডেক্সৰ কাৰণে নহয় appendixৰ কাৰণে নহয় কিহৰ কাৰণে বুকৰ কাৰণে so the correct answer is option B book preamble is the introductory statement aru hene dhorne preface is also the introduction to the book surgeon is to scalpel carpenter is to now scalpel ki hoy apuni surgeons bilakok dekhi paise eta bahut sharp knife থাকে jitur pare hiote skin to ki kore skin to tear down kore aru tar pisot bhitorot humi jay right so surgeon is to scalpel carpenter is to what carpenter instrument ok ami ki buli ko carpenter instrument now surgeon is to patient jodi likhile hoy tente carpenter is to wood likhibo parilo hoy ami kintu ami patientor ba manur kotha pata nai so wood eta hobo noare surgeon is to husto manu boli likhile ami ete carpenter is to furniture mane finished product jodi hol hoy tente furniture likhibo parilo hoy etuo nohe workshop surgeon is to hospital jodi hol hoy tente carpenter is to workshop hol hoy kintu ete hospital ro kotha pata nai kihor kotha patise instrumentor kotha patise and instrument is chisel now kone kobo mok chisel ki hoy khonti yes chisel apuni jodi carpenter workshop ot kitaba goise ba furniture dokanot goise dekhi pabo eta nohoy ene dhornor tool thake hiotor tat ene dhornor tool thake aru yate hammer mare hiote এই বটমত হিয়তে হ্যামার মারে আৰু different structure দিয়ে হেতুক আমি chisel বুলি ক চিনি yes the correct answer is chisel okay now error detection or কিছুমান question কৰিলা ঠিক আছে so কি দেখি পালো আমি analogy তো বহুত গিটা question কেনে আইছে ইংলিশৰে আইছে so জি অকল ষ্টুডেন্টে ভাবি আছে JAA অকল 50 টা ইংলিশৰ question আহে নহয় analogy question আপুনি হুমাই লব পাৰে এটো ৰিজনিং প্লাস ইংলিশ বুলি ধৰিব পাৰে okay moving on to the next question the committee has been deliberating on the matter for several hours but has not reached a consensus yet where is the error where is the error scalpel is dissection dissection yes correct dissection kone likhi je to सैयद एकदम करेक्ट डाइसेक्शन कारणे यूज करा হয় सर नंबर टू দিব नंबर टू ग्रुपर पर लबा सिबा মই আই এম নট গোইং টু গিভ ইট অন ইউটিউব এবাৰ দুবাৰ দিছো বাৰু বাট মোৰ মানে পার্সোনাল নাম্বারও হেতুৱে হয় সো মা দেউতাৰ ফোনো হেতু নাম্বাৰতে আহিব আপোনাৰ ফোনো হেতু নাম্বাৰতে আহিব এই কাৰণে টেক ইট ফ্রম দ্য গ্ৰুপত আছা ন কি হ'ব লাগে yes the error is in option A apunar answer mani loisu ma yes correct answer hoy option A no problem in here error to hoy ki error hoy what is the error error to konobai likhise okay konobai likhise have hobo lage committee singular hoy thike ase has to correct committee is singular has a hobo
problem to ক'ত আছে আপোনাৰ problem to আছে BEING pronunciation আমি been বুলিয়ে কৰো কিন্তু শব্দটো কি হ'ব লাগিছিলে শব্দটো আপোনাৰ হ'ব লাগিছিলে BEEN has been the committee has been deliberating on the matter হ'ব লাগিলে BEEN yes BEEN is the correct error the correct answer is error is has been নহয় it should have been has been BEEN bapre English moving on to the next question each of the witness were asked to submit their statement in writing before the next hearing where is the error committees hobo lagisil committees keneke hobo committee bhitorate different member ase na so committee bhitorate different member thakile although different members ase kintu committee ami singular boli siba tumi mor last class bilak soa nai na maharathir ki koy rule bilak soa nai gom paiso moi gom palo yes ki hobo lage each lekha ase যেহেতু আমাৰ each লেখা আছে singular subject তেন্তে আমাৰ verb to কি হ'ব লাগিব verb to singular হ'ব লাগিব which is was were হ'ব নোৱাৰে was হ'ব লাগিব each of the witness was asked to submit option B was asked to submit হ'ব yes the lawyer argued that neither the evidence nor the testimonies was sufficient to prove guilty beyond reasonable doubt where is the error each of the witness yes correct Sayyid now yete error to ki hobo again neither ba either statement ot okole thakile ami gom pao je subject to singular hoy he karone verb to singular hobo lage kintu etu case ot ami ki dekhi paisu neither okole nai neither or logot kon ase nor ase jodi neither or logot nor aru either or logot or thake tente ami bisari jabo lagibo kak ami bisari jabo lagibo verb so bisari jao verb the lawyer argued that neither or pare bisari jao verb nohoy evidence verb nohoy nor verb nohoy the verb nohoy testimonies verb nohoy was verb hoy now was or kakhot ami sabo lagibo subject was or kakhot subject to ki hoy was or kakhot subject to hoy testimonies now testimonies is plural testimonies jodi plural hoy tente amar was to ki hobo lagisile were hobo lagisile so the correct answer is option C error kota ase was sufficient nohoy were sufficient hobo lage okay moving on to the next question reading comprehension koi thake na apunaloke sa reading comprehension anibo so reading comprehension anibole goisu moi reading comprehension korar agote kintu ji okol student join koisa apunaloke like koisa ne koa nai ebar like koi dia protome mo like check koi diu ji okol student like koa nai ebar like koi dia like hoy nai 25 student sai ase at least 25 ta like to hobo lage actually tatke beshi hobo lage kisuman student sai file gusiyo goise kintu ji okol student like koa nai ebar like koi dia okay it's called subject verb agreement yes biplab bahut dinor pisot ahila okay now the passage is the principle of natural justice is a fundamental concept in administrative law it ensures that decisions are made fairly without bias the two pillars of natural justice are one the rule against bias nemo judice in causa suo which means no one should be a judge in their own case and second the right to a fair hearing audi alteram patum which requires that all parties must be given an opportunity to be heard before a decision is made. These principles apply not only to a judicial proceedings but also to administrative and quasi-judicial bodies. Violation of natural justice can render a decision void regardless of whether the decision would have been the same had the principles been followed. Now question to apunar hoise
The primary purpose of natural justice is, primary purpose কি হয় natural justice or বাপৰে ইমান সোনকালে পঢ়িলাও নেকি option B ensure fairness in decision making option B হৈ গৈছে স্যার কি হৈ গৈছে moving on to the next question মই প্যাৰাগ্ৰাফটো থৈয়ে দিছো আপোনাৰ কাৰণে আপুনি পঢ়িব পাৰে same paragraph question to পঢ়িলা according to the passage which of the following statements is correct natural justice applies only to courts a decision can be valid even if natural justice is violated the rule against bias means judges cannot hear any case both parties must be heard before making a decision very simple question কি হ'ব লাগে answer সৈয়দে নাই সৈয়দে দিয়া নাই কি হ'ব লাগে answer quickly অলপমান পঢ়া প্যাসেজটো মই অটৰাই দিছো yes পঢ়া এই কোৱেশ্চনটোৰ আনসাৰ আপুনি কোড পাবো এই কোৱেশ্চনটোৰ আনসাৰ আপুনি পাবো the right to fair hearing the right to fair hearing ot কি কোৱা আছে requires all parties must be given an opportunity to be heard before a decision is made মানে দুইটা পাৰ্টিৰে কথা আপুনি শুনিব লাগিব which is given in option D কোনটো স্টেটমেন্ট কারেক্ট হয় হেতু আমাক লিখিব দিছে বা হুদিছে both parties must be heard before making a decision the correct answer is option D moving on to the next question okay মই ভাবিলো দুটাই কোৱেশ্চন আনিলো নেকি the latin phrase nemo judice in causua sua means কোট লেখা আছে এটো এটোৰ মিনিং কি হয় everyone deserves a fair trial no one should judge their own case justice delayed is justice denied hear the other side correct answer to ekdam agote diya ase option B no one should judge their own case nijor case ok kono judge koribo nore hello rashidul bahut late aisa aji okay now sentence improvement question sentence improvement question or agot mrinmoy boli amar je student ase aise noy mrinmoy yes mrinmoy aji mok eta question pothaisile he question to apuna khudilo question to sabo lagi raba question to apuna khudilo apuni mok answer dibo thik ase tar pisot reason to dibo lagibo re answer ki kyo apuni etu reason dise কি হ'ব লাগে answer question to dekhi pai apuni buji paise sage the answer should be he kept the ladder dash the wall on the wall by the wall against the wall ne to the wall yes dekha মই ভাবিছিলো so there is a confusion এটা কনফিউজন হল টেকনিক্যালি যদি আমি চাও বা গ্রামাটিক্যালি যদি আমি চাবলৈ যাও এই দুইটাই প্রিপজিশন আমি ইউজ কৰিব পাৰো একচুয়ালি দুইটা নহয় তিনিটা প্রিপজিশন আপুনি ইউজ কৰিব পাৰে অন দা ওয়াল ইউজ কৰিব পাৰে বাই দা ওয়াল ইউজ কৰিব পাৰে আৰু अगेंस्ट দা ওয়াল ইউজ কৰিব পাৰে কিন্তু আমি লজিক বিচাৰিব লাগিব কি কারেক্ট লজিক কি হয় কারেক্ট লজিকৰ কাৰণে অলপ ডায়াগ্ৰাম মোৰ একদম ধুনিয়া ডায়াগ্ৰাম আপোনাক বনাই বুজাই দিম For example, this is the wall. Okay.
এটো wall হয় ঠিকই আছে এটো wall হয় আৰু জেনাৰেলি আমি যদি কি কয় এটোৰ কথা পাতো ladder কথা পাতো this is how you keep the ladder to apuni eneke rakhe right so for this purpose je ladder ot uthi kobat apuni jabo in this purpose ami ki answer to likhibo lagibo ami answer to likhibo lagibo against the wall etu logic jodi apuni bujaba khujise je ladder to wall or against lean kori ase teta ami lean or logot ki logo against right so the ladder is leaning against the wall hene dhorne ate answer hobo he kept the ladder against the wall he kept the ladder on the wall mane ki hoy he kept the ladder on the wall mane hobo apuni ladder to wall ot ki koi dise ekdam stick koi dise কিছুমান আপুনি দেখি পায় না ladder বিলাক stick কৰা থাকে so he kept the ladder on the wall মানে ladder কি কয় wall ৰ ওপৰত ladder টো মাৰা হৈছে তাৰ পিছত আছে he kept the ladder by the wall মানে হ'ব যদি ladder টো আপোনাৰ wall ৰ কাষত পৰি আছে so technically এই তিনকটা আপুনি ইউজ কৰিব পাৰে yes technically এই তিনকটা আপুনি ইউজ কৰিব পাৰে কিন্তু logically আমাৰ আনসাৰ টো কি হ'ব against the wall হ'ব ঠিক আছে এতিয়া বুজি পাইছে সব जी कंफ्यूजन आसिले सबे वैसे अगेंस्ट लिखिसिले अकल प्रकाशे बाय लिखिले नेकी ठीक है ऐसे विकास ओके ठीक है मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन एटू आई होप आपुनी बुझी पाइसे सेंटेंस इंप्रूवमेंट क्वेश्चन नो सूनर डिड द जजमेंट वाज प्रोनाउंस्ड दैट द कन्विक्ट ब्रोक डाउन इन टीयर्स इंप्रूवमेंट जदि लागे कोनतो पार्टत इंप्रूवमेंट लागे की चेंज करिब লাগিব yes no sooner did the judgment was pronounced নহয় কি হ'ব লাগে no sooner was the judgment pronounced কি হ'ব লাগে then even no sooner ৰ লগত কি ইউজ কৰো then even no sooner was the judgment pronounced then the convict broke down in tears right yes the correct answer is option B the witness testified that he has seen the accused near the crime scene on the night jodi improvement na lage option D bulio apuni mark koribo pare the witness testified that he has seen the accused near the crime scene कोने लिखे से तो विप्लव यस विप्लव नो सूनर वाज करेक्ट सी The witness testified that he has seen the accused near the crime. Apuni dhori se correct. Je, sir, he has seen hobo noare. Kintu hobo ki lage. Pastot jodi kiba eta kaam hoise. Aru tare result jodi ami ita dekhi paya aso. Past tense use no koro nohoy. Ami ki use koro? Past perfect use koro. আৰু past perfect use কৰিব লাগিলে আমি কি চাম the witness testified that এই সোৱা কথাটো কেতিয়া হৈছে প্ৰথমে হৈছে নে পিছত হৈছে
সি দুটা অ্যাকশন হৈ আছে টেষ্টিফাইং মানে কৈ আছে সাৰ্টিফাই কৰি আছে আৰু সোৱা দুটা এটা হে হল অ্যাকশন হল ইয়াৰে ভিতৰত প্ৰথম অ্যাকশন কি হৈছে প্ৰথম অ্যাকশন সোৱা অ্যাকশনটো প্ৰথমে হৈছে আৰু পাস্ট পাৰফেক্টত সোৱা অ্যাকশন যদি প্ৰথমে হয় পাস্ট পাৰফেক্টটো প্ৰথম অ্যাকশনত লাগিব সো হি হ্যাজ সিন নহয় কি হ'ব লাগে হি হ্যাড সিন he had seen answer is option B yes moving on to the next question despite facing numerous obstacles the advocate managed to secure justice for his client despite of facing numerous problem so আমি কি পঢ়িছিলো যদি মহাৰথী 2.0 ৰ আপোনাৰ ক্লাস মনত আছে আমি পঢ়িছিলো এটো despite আৰু in spite of এই দুইটাৰ মাজত পাৰ্থক্য পঢ়িছিলো প্ৰথম পাৰ্থক্যটো কি আছিল despite এটা সিঙ্গল শব্দ হয় আৰু in spite of is words শব্দসমূহ এটাতকে বেছি শব্দ আছে in spite ৰ লগত আমি of use কৰো despite ৰ লগত of use কৰিব নালাগে so therefore কি হ'ব লাগে answer despite facing of or দৰকাৰ নাই option B is the correct answer despite facing numerous obstacles the advocate managed to secure justice for his clients the legislation was passed with an intention to providing better protection to consumers despite of wrong correct despite facing despite logot off use correct very nice off na lage yes tulip bahut duniya the legislation was passed with an intention to providing ete to providing hobo nware ki hobo lagibo to provide yes to provide better protection option B is the correct answer sentence completion and grammar the investigation was dashed by the senior officer to uncover truth to investigation jeta koibo lagibo teta ami ki use koru inquired into inquired of inquired after inquired for কি ইউজ কৰা হ'ব the correct answer is option A inquired into মানে কি হয় to investigate something thoroughly তন্নকে আপুনি কোৱেশ্চন হুদিবলৈ চেষ্টা কৰিছে অপচন সি নহয় সাম অপচন এ এক মিনিট অপচন সি পল্লবে কৈছে প্ৰীতমে বি বুলি কৈছে সদায় বি বুলি আনসাৰ দিম এটো নহয় ন inquired মৃন্ময় ফুকন inquired into yes it is inquired of নহয় the investigation was inquired into by the senior officer to uncover the truth option A is the correct answer look into hole into no inquire into or into e hobo inquired into mane ki etwe koisilo na investigate or examine something thoroughly she tried to dash her responsibilities but was eventually caught কি হ'ব লাগে আনসার pass through মানে কি let me pass through বহুত crowded area আছে হে crowded area পৰে যদি মাজৰ পৰে আপুনি ওলাই যাব খুজিছে হেতুত আমি pass through বুলি কম she tried to pass through হ'ব নোৱাৰে pass by যেটা আপুনি কিবা এটা এৰি গুছি যায় হেতুক আমি pass by বুলি কম এতে কি হ'ব এতে আমি কি বিচাৰি আছো word আমি বিচাৰি আছো evade
বাসি থাকা ৰাইট তেখেতে নিজৰ ৰেসপন্সিবিলিটিটো লবা খোজা নাই হেতক আমি ইভেট বুলি কম আৰু ইভেট কোনটো আপোনাৰ ফিক্স প্ৰিপজিশনৰ লগত আহে এটো আহে আপোনাৰ পাস অফ right the correct answer is option B the lawyer dashed the contract before signing it so jene inquired into asile thorough investigation hene dhorne ete answer hobo looked through mane ki hoy looked through mane hoy thoroughly apuni ki koy contract to bhal dore pohise tonno ke pohise hetuke ami ki buli kom looked through so the lawyer looked through the contract before signing it option A perfect moving on to the next question the government decided to dash the outdated regulation কি হবো মজাকে তুমি এটা কাম কৰা এটু সেম মেসেজটো নহয় মা দেউতাৰ WhatsAppত দি দিয়া আৰু ফ্যামিলি গ্ৰুপৰ WhatsAppত দি দিয়া হিয়তে ভাল সলিউশন দিব মই তো দিবা নোৱাৰো বাৰু হিয়তে ভাল সলিউশন দিব আপোনাক yes the correct answer is do away with মানে কি হয় eliminate কৰা oh seen hoy the government decided to do away with the outdated regulation fixed preposition the accused was found guilty dash embezzlement responsible হয় আপুনি হেতুৰ কাৰণে কোনটো প্ৰিপজিশন ইউজ কৰিম গিল্টিৰ লগত আপুনি প্ৰিপজিশন ইউজ কৰিব লাগিব guilty for নে guilty of কি লিখিছে আপুনি yes correct answer is guilty of option B guilty of embezzlement the witness was required to dash the investigating officer The witness was required to dash the investigating officer. Sir, preposition or problem ase. নাই যদি ইনভেষ্টিগেটিং অফিচাৰে উইটনেছৰ ভিতৰত কৈছে ইনভেষ্টিগেটিং অফিচাৰে যদি উইটনেছক কোৱেশ্চন সুধিলে হয় তেতিয়া ইনকুৱায়াৰ ইনটু আমি ক'ব পাৰিলো হয় কিন্তু এতে উইটনেছে ইনভেষ্টিগেটিং অফিচাৰক কোৱেশ্চন সুধিছে তেতিয়া আপোনাৰ কি হ'ব কোৱেশ্চন সুধিছে বা আনসাৰ এটা দি আছে তেতিয়া আমি কম ইনকুৱায়াৰ অফ Now, কথাটো হল inquire of or meaning কি হয়? What do you mean by inquire of? Inquire of মানে হয় ask someone a question. কাৰোবাক যদি আপুনি question সুধে তাক আমি ask someone a question যেটা investigating officer witness or question hudibo in that particular case inquire into hobo kyo because tekhete crime or related questions hudibo ete witness e kiba question hudibo pare apuni muk kyo uthai anise whatever embezzlement or meaning to ki hoy embezzlement mane hoy illegally karobar pare apuni poisa gotai loise large amount of money এটা লার্জ বিজনেসৰ পাৰে আপুনি ইলিগেলি গোটাই লৈছে নট থ্ৰু লিগ্যাল ওয়েজ আৰু হিয়তে নাজানে পিছত যেটা গম পাইছে পুলিচক দি দিছে
that is embezzlement. Cheat kora jana malya. So cheat kora ekdam simple bhakat jodi ko poisar logot konobai jodi cheat kore e je asile Lakshmi chit fund hera ferit 20 din mein paise double e hetu hai apunar embezzlement. Okay, moving on to the next question. The judge was known dash his fair and impartial judgment. So kihor karone jana hoisile karonor karone kontu preposition use kora hoy. The judge was known for his fair and impartial judgment. Etu to bahut simple question asile for hobo, right? Black money nohoy, black money nohoy. The new regulation will come dash force next month. নতুন রেগুলেশন যে এই মাত্ৰ শিবাই হুদি আছিল না স্যার সুপ্রিম কোর্টৰ হেতু অসমত আহিবনে নহয় সো হেতুৰ কাৰণে মই কোৱেশ্চনটো আনিছো সো নতুন রেগুলেশন যেটা আহিব রুলটো এপ্লাই হ'ব হেতু কোনটো প্রিপজিশন এদি আমি শো কৰিম the new regulation will come into force বা come into effect বুলি কলেও ৰং নহয় into effect বা into force দুইটা আপোনাৰ correct answer হ'ব option B. Okay, the council urged the court to strike dash the unlawful provision. তো যোৱা কালি ক্লাছতো কৈছিলো আমি কি হ'ব লাগে স্ট্ৰাইকৰ লগত আগতো আমি পঢ়িছো নহয় strike off মানে কি হয় strike off হয় যেনে আপুনি কাৰোবাৰ নাম লিখিছে for example I don't know অভিষেকৰ নামটো কাটি দিছে এটোক আমি কি বুলি কম strike off কৰি দিছে এতে কি হ'ব লাগিব council urged the court to strike the dash unlawful provision of অটৰাই দিব কৈছে অটৰাই দিব লাগিলে আমি কি ইউজ কৰিম ডাউন ইউজ কৰিম strike down option B is the correct answer. Synonym last section আছে টাইম আছে indigenous বহুত সিম্পল indigenous or synonym to ko honkale ek koi diu eta indigenous mane hobo apunar from the host indigenous mane native yes option B is the correct answer native impart koi noy teachers are here to impart knowledge so impart knowledge mane ki communicate koribole goi ase nijor thought process to apunak dibole goi ase so the correct answer is option C impart mane impart or synonym ki hobo communicate hobo option C perfect pertinent notun hobdo pertinent or answer ki hobo pertinent or synonym ki hobo local yes tulip local apunar car asile native yes indigenous or synonym yes pertinent mrinmoy answer dise relevant and yes the correct answer is pertinent or synonym ki hobo relevant malice mal শব্দটো আইছে সো ভাল তো হব নোৱাৰে mal শব্দটো আইছে ভাল তো হব নোৱাৰে maliceৰ আনসাৰ কি হ'ব নাই maliceৰ মানে হয় ill will আচ্ছা নেক্সট কোৱেশ্চনৰ যোৱাৰ আগতে আপোনাক মই এটা কোৱেশ্চন সুধিবলৈ গৈ আছো কিমান ষ্টুডেন্ট আছে ইয়াতে জনে সৰকাৰি চাকৰিৰ কাৰণে আহিছে কিছুমান তো এটা মজা কৰিবলৈ আহিছে কিন্তু কিমান ষ্টুডেন্ট আছে জনে নিজৰ ফিউচাৰৰ কাৰণে মোৰ ক্লাছটো চাই আছে জাস্ট ইংলিশ টু ইমপ্ৰুভ কৰিবলৈ কিছুমানে চাই কিছুমানে গভৰ্ণমেন্ট চাকৰিৰ কাৰণে চাই সো হেতুৰ কাৰণে মই কিয় এটো কোৱেশ্চন সুধিছো আপোনাক বিকজ আমি স্টাৰ্ট কৰিবলৈ গৈছো এটা মেন্টৰশিপ প্ৰগ্ৰাম
ঠিক আছে কেনে ধৰণে আপুনি নিজৰ ফিউচাৰটো সিকিউৰ কৰিব পাৰে হেতু আমি স্টাৰ্ট কৰিবলৈ গৈছো আৰু হেতুৰ কাৰণে এটা গুগল ফৰ্ম দিয়া আছে ডেসক্ৰিপচন বক্সত সো প্লিজ ডেসক্ৰিপচন বক্সত গৈ পিনি আপোনালোকে সবে আজি প্ৰথম কামটো কি হ'ব ডেসক্ৰিপচন বক্সত যেটো গুগল ফৰ্ম দিয়া আছে গুগল ফৰ্মটো আজিয়ে ফিল কৰা ঠিক আছে যেটো এক্সাম এসএসসি হ'ব পাৰে কি কয় গুৱাহাটী হাই কোৰ্ট হ'ব পাৰে ডিএচএস হ'ব পাৰে আপোনাৰ ভয় কি কেনে ধৰণে প্ৰিপেয়াৰ কৰিব পাৰে কোনটো বুকস লাগিব এইবিলাক কোৱেশ্চনৰ আনসাৰ আমি সাম সো therefore we need the information so informationৰ কাৰণে গুগল ফৰ্মটো ফিল কৰিব লাগিব সো যি অকল ষ্টুডেন্টে গুগল ফৰ্ম ফিল কৰা নাই এতিয়ালৈকে প্লিজ ডু ফিল দ্য গুগল ফৰ্ম ঠিক আছে আজিয়ে ফিল কৰি দিবা সো দ্যাট যিমান সোনকালে ফিল কৰিবা হিমান সোনকালে মই সেশনটো আনিব পাৰিম আপোনাৰ কোৱেশ্চন মোৰ তাত নাথাকে তেন্তে মই কেনেকৈ আপোনাক মেন্টৰ কৰিম ৰ সো therefore please do fill the গুগল ফৰ্ম পাহি নাজিবা ইটাতে ক্লিক কৰি দিয়া ডেসক্ৰিপচন বক্সত ক্লিক কৰা গুগল ফৰ্মটো বেলেগকে ওপেন কৰি থোৱা ক্লাস শেষ হোৱাৰ পিছত গুগল ফৰ্মটো ফিল কৰি দিবা সেকেন্ডলি অহম পুলিচৰ কাৰণে যদি আপুনি প্ৰিপেয়াৰ কৰি আছে বা ডিএচএছৰ কাৰণেও প্ৰিপেয়াৰ কৰি আছে আমাৰ ব্যাচ ইতিয়াও লাইভ হৈ আছে একচুয়ালি ডিএচএছৰ কাৰণে আৰু এটা ব্যাচ আহিবলৈ গৈ আছে সো হে কাৰণে আপুনি যদি ভাবি আছে যে ডিএচএছৰ কাৰণে ভালদৰে বিকজ 191 টা পোষ্ট আছিল হেনে ধৰণে অহম পুলিচৰ টোটাল মিলাই কিনি এসআই কনস্টেবল গোটেখিনি মিলাই কিনি 2300 সামথিং পোষ্ট আহিছে সো देयरफॉर আজি কি 9 তাৰিখ 9 তাৰিখ গুৱাহাটী হাই কোৰ্টৰ ফৰ্ম ফিলিংৰ স্টাৰ্ট হৈ গৈছে ডেট সো देयरफॉर বহুত গিটা এক্সাম আছে বহুত গিটা এক্সাম ভ্যাকেন্সি আছে হৰু হৰু কই নহয় বুন বুন সে সাগৰ ভৰতা है হৰু হৰু ভ্যাকেন্সি ৰে বহুত হে হৈ যাব বহুত গিটা ভ্যাকেন্সি আহি যাব আপোনাক এটাই সিট লাগে সো হে কাৰণে যদি আপোনাক হে সিটটো লাগে সিকিউৰ কৰিব খুজিছে বেছি দূৰ চাব নালাগে অনলি কম্পিটিশনে আপোনাৰ কাৰণে কোৰ্স আনিছে যদি হে কোৰ্সৰ কাৰণে যেটো আপোনাৰ কোৰ্স হেতুৰ কাৰণে ইনফৰমেশন লাগে তেন্তে এই নম্বৰটোত কল কৰিলে নম্বৰটোত কল কৰক নহলে এপ আমাৰ এপটো ডাউনলোড কৰি আপুনি ডাইৰেক্ট কাৰোবাক কল কৰিব খুজা নাই ইউ ডোন্ট ওয়ান্ট টু টক তেন্তে আপুনি যদি ডিসকাউন্ট ভাবি আছে ডিসকাউন্টটো হৈছে পিটি 015 এই ডিসকাউন্টটো দিলে যেটো কোর্স আপুনি এপিএসসি ৰ কাৰণে কৰি আছে ইউপিএসসি ৰ কাৰণে কৰি আছে যেটো কোর্সৰ কাৰণে কৰি আছে তাতে ডিসকাউন্ট আপুনি পাই যাব ওকে নেক্সট কোৱেশ্চন লায়াবিলিটি বুলি কৈ থাকো যে আপুনি নিজৰ ফ্যামিলিৰ ওপৰত লায়াবিলিটি হ'ব নালাগে হে কাৰণে মই আপোনাক ডিসকাউন্ট কোডটো দি দিছো পাৰ্থ বাদ দিয়া তোমাক যদি নালাগে এডিআরই আহিব বুলি বাদ দিয়া নকৰিবা প্ৰিপাৰেচন মই তো কৈ আছো মই আগতো কৈছো আৰু মই ইটাও কম যে এডিআরই আহিব ঠিক আছে কিন্তু যিবিলাক ইনফৰমেশন a bird in hand is better than two in bush শুনিছে নহয় যেটো অপৰচুনিটি আপুনি ভাবিছে আহিব তাতকে বেছি ভাল হল অপৰচুনিটি যেটো হাতত আছে হে কাৰণে যি অপৰচুনিটি হাতত আছে তাৰে নাম লৈছো মই এডিআরই কিয় নাম লোৱা নাই হে কাৰণে লোৱা নাই লায়াবিলিটি মানে হয় যে আপোনাৰ ওপৰত কি ৰেসপন্সিবিলিটিটো আছে লায়াবলৰ সিনোনিম কি হ'ব অপশন সি ৰেসপন্সিবল চাৰ্জেবল ইনক্লাইন প্ৰন yes okay proficient হয় নহয় যে মই C++ ত proficient হয় মই ইংলিশত proficient হয় মই অসমীয়াত proficient হয় so therefore proficient ৰ meaning কি হয় PT মানে কি স্যার PT 015 ত PT মানে পুনিত তালুকদাৰ মোৰ নাম পুনিত তালুকদাৰ proficient মানে হয় কি incompetent নহয় unskilled নহয় amateur নহয় আৰু যদি আমি চাবলৈ যাও এই তিনকটা শব্দ কি হয় এন্টোনিম হয় proficient হয় নে নহয় কারেক্ট আনসার কি হ'ব skilled option C is the correct answer so with this we will be ending today's session আজি session to ইয়াতে শেষ কৰো বহুত গিটা কোৱেশ্চন কৰিলো সাগে আজি যি অকল ষ্টুডেন্টে ইতিয়ালৈকে লাইক কৰা নাই প্লিজ ডু লাইক দ্য সেশন আকৌ আপোনাক মনত পেলাই আছো যদি গুগল ফৰ্মটো ইতিয়ালৈকে আপুনি সাইডত খুলি থোৱা নাই ইতে খুলক মই আসু
ডিসক্ৰিপশ্যন বক্সটো ক্লিক কৰক কৰি কিনি গুগল ফৰ্মটো ফিল কৰক বিকজ আই ৱান্ট দ্য কুৱেশ্যনছ মোক লাগে আপোনাৰ পাৰ্টিচিপেশ্যন লাগে আপোনাৰ লাইফটো ব্ৰাইট কৰিবলৈ মই যদি জাষ্ট এটা মাচিছো জ্বলাব পাৰো দেন আই ৱান্ট টু ডু দ্যাট সো মই যদি ইমান কষ্ট কৰি আছো আপুনি জাষ্ট এটা গুগল ফৰ্ম ফিল কৰিব লাগে সো যি সকল ষ্টুডেণ্টে গুগল ফৰ্ম ফিল কৰা নাই আৰু যি সকল ষ্টুডেণ্টে ৰেকৰ্ডেডো চাই আছে সিহঁতেও গুগল ফৰ্মটো ফিল কৰিব ঠিক আছে উইথ দিস উই উইল বি এন্ডিং টুডে সেশন জিজি ও নহয় এটো কি জিডি জিএচইউ বাপৰে আসাল নাম দি আহিবা এইবিলাক কবাই নৰে থ্যাংক ইউ স্যাৰ okay with this we will be ending today's session thank you everyone and we will be meeting in the next session at 6 o'clock in the evening acha 6 o'clock or agot 4:45 at a class lom 15 minute join koiba na paiba because important information apunar karone ani asu moi with this we will be ending today's session thank you everyone and we will meet in the next session bye